Regional Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ya dale plazo hasta na Disyembre 15 para pwede ase abaja el caso de Coronavirus Disease 2019 aquí na ciudad de Zamboanga. Este pronunciamiento del mismo Regional Director del Office of the Civil Defense Region 9, Manuel Luis Ochotorena, que amo el taencabeza con el RIATF durante exclusivo entrevista del martes aga. Según con Ochoterena, ya puede ya eleman cuento con el gobierno local acerca este plazo, considerando si man base na datos del Department of Health, el ciudad de Zamboanga amo el tiene de con todo alto caso de COVID-19 na Region 9, que ta alcanza na 2,719. Fuera na Zamboanga City, semejante plazo también ya dale si Ochoterena con otro mga ciudad y provincia bajo na disuyo jurisdicción. I-media mo! Actually, binigyan namin sila ng timeline before we called it the day sa ano during that visit. I told Zamboanga City, and not only Zamboanga City, it goes to the other local government units as well. Maraming spikes like San Juan del Sur, San Juan del Norte. Sabi ko, we have three operational period available for us to bring it down at least to a single digit incremental increase in daily incremental increase. Yung unang operational period natin is 1 to 15 of November. Di ba kada 15 days nagpapalit yung ating community quarantine measures. Yes. Tapos 16 to katapusan, tapos 1 to 15 of December. We should be able to bring down the incremental increase per day into a single digit. O kung double digit man, at least nandito below 50. Yun ang available sa atin dyan na time frame. And as to the utilization of the recruited contact tracers, na-train na ito ng DILG, pero they need more training. I-train pa sila dito sa ano, sa mobile phone apps. And then after training on their mobile phone apps, they will be dispatched by the local government units. I-media mo! Cita acorda si Ochoterena ya confirma también kay hindi lejos el posibilidad man take over el gobierno nacional aquí na ciudad de Zamboanga si hindi puede controlar el gobierno local con el caso de COVID-19 que ta continua subir cada día. I-media mo! Ray, that will come. That will come if in case with this three operational period we are unable to bring down the cases, yung incremental increase per day. That will come later. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.